Mayibonge inkosi. Bazalwane bethu sikelelekani ngalomyalezo nisezawuthetha. Ayibobulumko bami, ayikokuqonda kwami. Ayikuba ndingothile. Kodwa lana amazwi bubulumko obuvela kwinkosi uJesu Kristu waseNazarete. Apha ekuhlaleni kwam ke nasekuthandazeni kuvela indawo ethi abazalwane mabangayithathi kancane ivesi ethethwe nguJesu ngoJezebhele kwincwadi yesityhilelo. Le ndawo ikwincwadi yesityhilelo 2 verse 20. uYesu uthethile pha, ndizayifunda ixesha livuma, kodwa ndifuna siqaphele igama uJezebhele. Ngoku ke bazalwane, njengoba apha kum ihleli le ndawo yemimoya, kuhleli kum into yemimoya. uYesu njengebethetha pha ngoJezebhele, uJezebhele ngumfazi owayembi kakhulu, umfazi kakumkani, umfazi owenza iyelenqe lokokuba kubulawe umntwana kaThixo owayeyimele inkolo yakhe, wabumela ubuthixo. uJezebhele wenza elo yelenqe libili njalo okokuba abulawe uNabhoti. So ke ngoku ke bazalwane, that spirit, uyazi abantu ababi bazalwane bayafa. Ndicela uzibuze ukuba umoya wabo uyaphi. Bayafa abantu ababi, ziyafa izikhohlakali, umoya wabo uyaphi. Uyabona namhlanje sinabantu ekuthiwa zigay, sinabantu ekuthiwa zilesbian ngenxeni kaSathana. uSathana uthatha umoya awusemntwaneni, umoya wemfazi owafayo awuse emntwaneni oyindodana, afake la moya kulaa mntwana oyindodana. Laa mntwana oyindodana azive yena okokuba engumfazi, kanti akanguyanga umfazi. Wonke kwa ezalwa esibhedlele kubhalwe imale, not female. Kubhalwe imale. Ndiyacela ke bazalwane sizijonge ezi tricks zenziwa nguSathana zokutshintsha imimoya, ngoba umoya ongendawo awuyi kuThixo bazalwane. uSathana uyakuthatha akusebenzise olu hlobo athanda ukusebenzisa ngalo. That's why kukho namhlanje imimoya ethethayo yeminyanya, kungenxeni ukuba xa umntu engendawo uSathana uyawusebenzisa umoya wakhe, then ke asebenzisele ukuqhatha okanye ukurobha abantu abasaphilayo. Njengale ndawo kaIzebhele, uIzebhele wafa, aka-exist nangexesha likaJesu wayengekho uIzebhele, kodwa uYesu kuba ezazi izinto zonke wabona okokuba ukhona umoya osetyenziswa nguSathana emabandleni. Wawusebenzisa lo moya kwibandla laseTiyatire, Isityhilelo chapter 2 verse number 20. Wawusebenzisa lo moya kwela bandla, umoya wekumkanikazi engcolileyo uJezebhele. So ke ngoku ithi le ndawo ndithetha ngayo, emabandleni ethu kukho imimoya evukayo. Emabandleni ethu kuvuka imimoya, ivuke kubazalwane abangamameliyo imfundiso, ivuka kubazalwane abangafuniyo ukuhamba ngokwecebo likaThixo. Uyabona, nxa ungafuni ukuhamba ngecebo likaThixo, le mimoya iyakwazi ukungena ikuatheke lula, ngoba awunamthetheleli, awunammeli, akukho mntu ukhusele ubomi bakho. Kodwa ke xa uthe wahamba
ngokumthetho kaThixo wahlala emfundisweni. Akukho lula ukuba uSathana akuatheke akufakele umoya ombi. Uyavuka ke lo moya bazalwane emabandleni ethu, abazalwane bade babulawiswe, kuthiwe makwabulawe umzalwane othile. Ithethwe lonto secretly, ithethwe kwimimoya engendawo okuba umzalwane othile uyabonakala ukuba uzaba yinto ebandleni. Njengam bazalwane ndaleqwa kudala, latshe elinye igqwirha kum xa ndixela liyandibuza ngoba laliselixelele ukuba uMbewu lo ubezile iintsuku ezili-10 engadli engaseli manzi, ezo ntsuku ezili-10. Wandibiza lo moya ungendawo wandibuza uba le nto ndiyenzile. Xa ndithi kuye ndiyenzile, bendiyenzela uThixo, wathi bekubonakala kakade ukuba uzaba yinto ebomini. So ke ngoku ndithi kunanamhlanje ke basekhona abathakathi abajonge abazalwane ebandleni ukuba babavise kabuhlungu, batyala imimoya engendawo ezawudila kunye naba bazalwane. Uma sifunda le ncwadi yoKumkani uchapter 21, uKumkani bokuqala uchapter 21, sizawuva ngesidiliya sikaNabhothi. Isidiliya sikaNabhothi singasibeka bazalwane in these days, sisibeke njengebandla, ibandla eliholwa ngumfundisi othile. Mhlawumbe sithi isidiliya sikamfundisi othile, sisibeka isidiliya njengebandla. Kungenjalo sisibeke isidiliya njengenkosikazi, okanye inkosikazi yomzalwane othile, okanye inkosikazi yomfundisi othile. Sibeka isidiliya ngolo hlobo. Ngoku ke ndifuna ke siqaphele xa unesidiliya, okanye silibeke sisidiliya njengawe ntombazane, sisibeke njengawe mama, sisibeke njengawe mzalwane. Ngoba apha kule ndawo njengoba sizawufunda nje, sizawuva ukuba umntu onesidiliya akanikezeli ngaso. Mama, unganikezeli ngesidiliya sakho. Noba sekuthiwa sikufutshane kukumkani, sikufutshane kubishop, sikufutshane kumfundisi, unganikezeli ngesidiliya sakho. Nawe ntombam, nawe mzalwane wam, unganikezeli. Bangaza abantu kuwe bathethe onke amacebo ofuna ulimaza ubomi bakho, okokuba wena unikezele ngesidiliya sakho, unikezele ngomzimba wakho, unikezele ngomntwana wakho, unikezele ngebandla lakho. Ungavumi, ungayivumi loo nto leyo. Ithi le ndawo uverse 1, kwathi emveni kwezi zinto uNabhothi waseYizereli enesidiliya esiseyizereli ngasebhotweni lika-Ahabi ukumkani. Umamele, akukhathaliseki ukuba how close are you kukumkani, how close are you kubishop, how close are you kumfundisi, how close are you kumzalwane othile. Unganikezeli ngomzimba wakho, unganikezeli ngesidiliya sakho. Number 2, ithi le ndawo wathetha uAhabi noNabhothi, wathi ndinike isidiliya sakho ukuba sibe ngumyezo wemifuno, ngokuba sisondelene nendlu yam. Ndokunika isidiliya esilungileyo kuneso esikhundleni saso. Unaso mos isidiliya esilungileyo. Yintoni ngoku ebangela ukuba afune esi sidiliya? Unayo umfazi omhle, unayo inkosikazi entle. Yintoni ebangela ukuba ngoku afune esi sidiliya? Masambe, ndokunika isidiliya esilungileyo kuneso esikhundleni saso. Ke ukuba kuthe kwalunga emehlweni akho, ndokunika imali esilingeneyo. Wathi uNabhothi kuAhabi, makube le kum ngenxa kaYehova ukuba ndikunike ilifa lobawo. uAhabi waya endlwini yakhe ebuthe nkwa ubuso, ejalile lilizwi abelithethile kuye uNabhothi.
wase-Israyeli wathi andiyi kunika ilifa lobawo. Waya walala esingqengqelweni wabheka phaya akadla nokudla. Uyabona ke bazalwane, xa umuntu selengenwe ngumtyholi, nxa selengenwe kubo ebone isidiliya somnye umuntu, kuvela kunqabe nento etyiwayo. Uma siyakhumbula intombazane uThamara akazange avume nesidiliya sakhe kuAmnon. uAmnoni wamfosta wasithabatha isidiliya sikaThamara udadewabo ngenkani. So ndizama ukuthi ke bazalwane, ndicela sikhangele le ndawo kakuhle yesidiliya. Ungavumi, ndithetha ngolo hlobo, ungavumi ngesidiliya sakho, ungavumi ngonkosikazi wakho, ungavumi ngentombi yakho, ungavumi ngomzalwane wakho, ungavumi ngebandla lakho. Akukhathaliseki sekuthiwa uyakucenga okokuba awusoze usokole, uzawuphila kamandi elizweni, ndakunika yonke into oyifunayo. Njengokuba le ndoda isithi ndakunika imali, ngoba iyathethwa loo nto xa kubulawa ibandla, kuthiwe ndakunika imali. Namhlanje kudistroywa amabandla kaThixo ngenxeni yemali. Kuthunyelwe kuthiwa ibandla elithile lizaba nomhlangano ngowuthatha yonke la instrument. Hamba ibandla elithile lizaba nomhlangano and kuzawusetyenzwa imali ngowuthatha yonke la mali. Ngabantu abo bathengwa ngemali, kuthiwe hamba. Kodwa ndithi kuwe namhlanje ungavumi, selento imele ubomi bakho, kodwa ungavumi ngesidiliya. Then bazalwane, uverse number 7 kufika le nkosikazi uYesu athethe ngayo kwincwadi yesitshilelo. Ithi le nkosikazi, wathi uIzebhele umkakhe kuye, wena buphethwe nguwena ngoku ubukumkani bakwaSirayeli, vuka udle ukudla, ichwayite inhliziyo yakho, ndokunika mna isidiliya sikaNabothi wase-Yezereli. Vuka udle, ichwayite inhliziyo yakho, ngoba mna ndiza kunika isidiliya sikaNabothi wase-Yezereli. Uzamnika njani? Ngoba kavumanga kumyeni wakho, uzamnika njani? Bazalwane, abazalwane uSathane ubasebenzisa ngeetrap ezibhlungu. Kodwa ndimana loo nto namhlanje ukuba ungavumi. Akukhathaliseki sekuthiwa kufutshane ngoluphi uhlobo ebukumkanini, kodwa ungavumi. Ithi ke ngoku ke le nkosikazi yathatha isigqibo yathenga amajijolo. Uyabona, bendithi le mimoya yoJezebhele isekhona namhlanje ngoba bafa bengenaThixo. Umoya wabo wasetyenziswa nguSathana kube sawusebenzisana namhlanje umoya weprostitute. Namhlanje abazalwane bengafuni unxiba kakuhle nje kungenxeni yala moya kaJezebhele, umoya weprostitute, umoya wobufebe, umoya omdaka kaSathana. Ngoba uIzebhele umoya wakhe uyafakwa namhlanje emabandleni. Ubone abantwana bethu benxiba ngongakhathali, ubone even omama benxiba ngongakhathali, bangenwe ngumoya. Noba umjongile umangalisiwe lento uyibonayo kuwe, yena unyathelela phezulu ukubona ngongathi uyamncoma ngoba yena enxibe ngolu hlobo, kanti akumncomi. Umangalisiwe yile ndlela ayiyo lo mama, umangalisiwe yile ndlela iyiyo le ntombazane, idlala ngomzimba. Kwafunwa ke ngoku amajijolo, nalo moya wamajijolo bazalwane usekhona. Ngaba la majijolo akazange afe abheke ezulwini, afa amajijolo abheka kwaSathana apha avuruta khona ngoba angamajijolo. Then uSathana takes lo mimoya yalo majijolo uyayisebenzisa unamhlanje emabandleni okokuba mabangqine ubuxoki ngomzalwane, mabangqine ubuxoki ngomfundisi, makuthengiswe ngomfundisi.
umfundisi makangaphatheki kakuhle kuvela amatshijolo kwalapha ebandleni angqina izinto ezingekhoyo ngomntwana kaThixo ezikomitini. Iikomiti zethu namhlanje azisayimelanga inyani, simamela amatshijolo. Nathi silazi uba litshijolo eli, kodwa silimamele lingqina into engekhoyo ngumntwana kaThixo. Babizwa babantu bazawuma phambi kwabantu bonke belizwe bengqina ngomntwana kaThixo. Uverse number 12 uthi bamema uzilo lokudla bambeka uNabhothi phambi kwabantu. Kwafika loo madoda amabini angamatshijolo ahlala phambi kwakhe. Amadoda lawo angamatshijolo angqina ngaye uNabhothi phambi kwabantu athi, uNabhothi uthuke uThixo nokumkani. Bamkhuphela ngaphandle komzi, bamgibisela ngamatye, wafa. Wafa umntana kaThixo. Nometha ufe emoyeni, akasakwazi ukuqhubeka elizwini likaThixo ngenxa yobuxoki bamatshijolo. Akhona amatshijolo namatshijolokazi ahlelelene nokuchukusha ibandla likaThixo, alipheke lophula ibandla likaThixo, afuna ulawula wona, ngoba ngoku alithatha igunya likakumkani amatshijolo alibeka kuwo, angqina athi le ndoda ithuka ukumkani kunye noThixo. So ke ngoku ndiyathandaza uThixo asincede abazalwane, le mimoya mayijongwe kakuhle emabandleni. Umoya noba yayingumoya kabanina, noba yayingumoya kaKhayini owaqumba ngenxa nomnikelo. Xa ubona abanye abantu benikela, uqumbe udeske uzixelele uba wena uzonikela, uzawunikela ngamatapila antshwenyileyo, unikele ngamatswela antshwenyileyo, ngoba kaloku uqumbele lo unikela kakuhle ebandleni. Loo mimoya kaKhayini isekhona abazalwane, uSathane uyayisebenzisa emabandleni kaThixo. Ngithi ke namhlanje asilumke simamele uThixo kuphela, simamele kuthethwe inyani, singavumi ukuthengisa ngenyani. Khona amazwi atshoyo kwincwadi yendumiso, thenga inyaniso ungathengisi ngayo, nobulumko nengqiqo ukuze ugcinwe. Thenga inyaniso ungathengisi ngayo. So ke ngoku asingavumeni bazalwane ukuthengisa ngenyaniso, asingavumeni ukungqina ubuxoki, asingavumeni ukuthengisa ngemizimba yethu, asingavumeni. Uyabona kwale ndlela unxiba ngayo, uyinxiba ilokhu yoma ngapha kwamadolo, wawuhlala phansi usokolana naye umane uyihlisa. Akuyihlisi in fact, kodwa umema amehlo makajonge kuwe, ngoba wakha amathanga phandle umane uyitsala le lokhwe. Abantu bakujongile umane uyitsala, uyinxiba uyazi, uphume ngayo endlini yakho uyazi le lokhwe nje. Umoya ombi kaJezebhele ukungene, umoya wokubulala ibandla likaThixo, umoya wokubulala abantwana bakaThixo. Nezibhrukhwe ezinxitywayo ngabazalwane zithe nca ingathi ziikawusi. Ithi nca ibhrukhwe uqala ezantsi emaqatheni, ithe nca izowutshe edoleni ide yohlule isiqa, usibone isiqa sendoda. Inyuke lebhrukhwe ithe nca, umzalwane aze aqhume ahlenyuka apha phambi kodade uqhumile, ngoba banela lizwi limdaka bathi impundu zendoda zingaphambili. Imbi loo nto leyo bazalwane, ubulela ibandla likaThixo. Sihleli nje uhlunyuka apha ebandleni, amehlo sisi amehlo mama bajongene nawe. Imbi loo nto bazalwane, musani ukuthengisa ngenyaniso, sanuvuma ngemizimba yenu, sanuvuma. Indoda mayinxibe kakuhle ngokunesidima, umama makanxibe kakuhle ngokunesidima, mawufihle umzimba ebandleni. Ndiyabulela kakhulu ke ezo nto ezo zibulela ibandla, njengokuba iJezebhele umoya wakhe usaphepheza, njengokuba umoya wamatshijolo usaphepheza. Malisinde ibandla kaThixo kuyo yonke le mimoya. Ngiyathandaza ke anisikelele uYesu ngento yonke. Wanga ke abazalwane angabanceda uYesu bayilumkele le mimoya. Mabombathe abazalwane ebandleni, phikisana nomoya, suphikisana nathi ebandleni. Xa sishumayela sesoyika ngoku ukushumayela inyani kaKristu, ngoba uza kumka ebandleni.
kodwa khawuzijonge ulungise umoya wakho, ulungise umoya wakho. Thethana nomoya wakho usuyivumela loo nto leyo uhambeze ebandleni likaThixo. Uyinxibe ilokhwe, sometimes indele yokhwe lakho uyinxibile, kodwa xa ubheka pha ungumrhabalala nje, wonke umzimba ungaphandle. Yi-lace curtains, unxibe i-lace curtains enkonzweni. Imbi loo nto bazalwane, imbi. Ungamane uyinxiba kwi-lace curtains yakho le apho singekho thina singazobona, ubulala ilizwe, ngoba uzawuphendula kuThixo ngaba bantu babuleleyo bajongene nomrhabalala onguwe. Sikelela ke kuYesu, andisikelela uYesu. Ningavumi bazalwane, nam andivumi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngamane kuthiwa ndiliqaba, ngamane kuthiwa ndinxibe oovups, nxibe iibhrukhwe ezinkulu ungathi uzokhwela into ethile. Ndirayithi ndinxibe loo bhrukhwe, loo vups webhrukhwe, ndirayithi. Nawe mntanam, nawe ntombam, unxibe kakuhle. Ihli ilokhwe, siyayazi ungonkosikazi, ihli ilokhwe ithi gxididi emadoleni. Xa uhleli ungasokolani nayo, uhlale nje kakuhle. Enkosi ke, anisikelele uYesu in the mighty name of Jesus.